Takže máme tady Martina Padlagyho, profesionálního boxera, ahoj. Čau. Zase se vracíme k pátým profiboxu. Martin není u nás, za stolik znám, že kdy, na naší je tady v mateřský půdě. Můžu se trošku představit, nebo jak jsi sem dostal vlastně do Čech? No, to bylo trošička zložitější systém, jak jsem se sem dostal, ale dostal jsem celkom dobrou ponuku, už jsem myslel, že nebudem ani boxovat, jsem byl na jeden turnaj v Americe, v New Yorku, Golden Globes. Tam jsem první zápas vyhrál bez boja, druhý zápas jsem porazil chlapca, čo to třikrát vyhrál. No a přišla taká blbá situace. Nějak jsme se nedohodli s tím, co nám ten turnaj vybavoval, takže nás diskvalifikovali. Další zápas, takže jsem přišel domů, musel jsem jít do práce do Německa, takže tam jsem za první zápas dostal 5 dolarů, za druhý 10, žádná slava. Musel jít do Německa, no a mezi tím se nám ozval Standa Škoda, viceprezident České boxerské asociace, no a dal mi celkom dobrou ponuku, takže už asi rok a 4 měsíce jsem tu mám. A kde teda v Praze trénuješ? S trénem u Filipa Miňovského Sportcentrum 10. A ty zápasy v té Americe už bylo všechno profibox? Ne, právě že ne. To byly ještě amatérské zápasy. Tam se na finále se boxuje v Madison Square Garden. A na to finále se chodí pozerať většinou ty větší promotéry. Že tam byla nějaká šance, že by, kdybyže jsem postupil do toho finále, že by mě mohli oslovit. Ale keďže nás diskvalifikovali, takže... A v tom Německu to zase byla taky nějaká liga, teda amatérská? Právě že ne, v Německu jsem dělal normální práci. Jo, normální práci je, to už pojďte pochopil. To byla normální práce. A vlastně v kolik letech se začal boxovat? Asi v 12. A já jsem jako předtím cvičil, jsem trénoval jak malý, ale to tak týždeň jsem chodil, měsíc ne, tak když jsem měsíc chodil, měsíc ne. No a potom, co jsem začal v kuse, tak od těch 12. Stala na trénink. Potom už mě vzali do reprezentace, takže jsem už měl častější zápasy. Už potom jsem se věnoval tomu. A kolik jsi odboxoval a poslal batere, když? Od těch 180 do 210. To ještě na bilance zhruba asi, jo? Ale možná nějakých těch 50 prehier. Možná méně, 40, nevím vůbec. A v jakých úspěchy v amatérech? V amatérech? Majster Slovenska několikonásobný. Vyhrál jsem velkou cenu Ostravy dvakrát, za sebou velkou cenu Ústina 2, byl 5. místo na majstrovstvách Evropy v Liverpoolu, kvalifikace na olympijské hry v Chicagu a potom v Taliansku. Tam jsem tiež velmi neobstal dobře, ale tak z těch mojich úspěchů asi nejvíc cením to velkou cenu Ostravy, že jsem vyhrál dvakrát po sebe. Pričom na tom prvom ročníku asi v roku 2009 som porazil Kubanca, ktorý bol druhý na olympijských hrách a asi troch olympionikov som tam porazil na tej veľkej cene Ostravy. Koľko ste mňa zápasu? 4 zápasy, 3 alebo 4, 3 alebo 4 zápasy tam mal. A co všichni vedľa garby soupeři? No, to bol, ja som vedel, že chytím, keď som prišiel na nejaký turnaj na medzištátny, furt som vedel, že chytím toho najsilnejšieho. No a v tej Ostrave sa podarilo, rovno som chytil Kubanca, potom som mal asi, som mal Australána Ira, a no 4 zápasy, a vo finále som porazil Taliana. Takže pak si vlastně přišel do profiboxu, teda až tady v Praze? Jo, až tu na v Prahe jsem přišel do profiboxu. A co máš, kolik zápasů? V profi 9 zápasů. A 9 vítězství? 9 vítězství. Ty jsi vlastně, já vím, že ty asi několik těch svých zápasů viděl v tom profiboxu a vím, že ty soupeře ze začátku nebyly zase tak kvalitní, ale teď jsem vlastně naposledy viděl v Ústí. Jo. Jsi boxoval s Dufek? Michal Dufek, no. Michal Dufek. A to už bylo teda pěkný. A to byl zápas o titul? No, to byl pěkný zápas, no. Já nechápím ještě ani doteraz, jak jsem vydržel těch 10 kol, ale už v pár kolách jsem si uvědomil, že mi povedali až 7 a já ještě len 7. Už jsem to... A tam jsem si vyskal pás mezinárodního šampiona, mezinárodního majstra Česka. Profiboxu. Já vím, že po zápase tam byly takový trošku dohady, že... Že oba jste se cítil jako vítězové, jak ty se cítil po zápase? No, já si myslím, jako, že OK, já si myslím, že jsem to vyhrál. A já, keď jsem to viděl potom v telke,
Mne sa zdalo, že ja si sám uznám, že som mohol mať tak prehraných 3, maximálne 4 kola, ale čo som tak vypustil 3-4 kola, ale ja si myslím, že tie ostatné kola som mal vyhrať. Michal zaboxoval dobre, robil dobrý tlak, ale keď sa mi dostal na telo, robil iba očný nátlak, proste byl údery, ale byl údery väčšinou do dvoje krytu. Uh-huh. Netrafil ma nejakým ohrozujúcim úderom ani nič také. Kde se dá očekávat, že teď už tebou očekávají těžší zápasy, ne? No, to už očekávám já. A máš nějaké plány, nebo jako je něco v plánu do budoucna, co zajímavého? No, v plánu, chceli bychom se jít pozrieť do Ameriky, tam trošička zatrénovat u Freddyho Roacha, kde trénuje Manny Pacquiao, alebo ještě v Tampe, na Floride. No, uvidíme, jak nám to vyjde. Máme takú dohodu, tak predbežnú dohodu, že tam pôjdeme so Standom Škodou, pochodíme nejaké kluby, odtrenujeme tam, uvidíme, či sa ukážeme, či sa neukážeme, či nám dajú nejakú ponuku a uvidíme, jak to dopadne. Jo, takže by si cíle prosadiť v Americe, alebo skúsiť to? No, iba to skúsiť. Mhm. A ty si štelečko, ako by už natrenoval v Praze? Trénuješ na plnú? No, jasne, teraz som už asi rok, jak som spomínal, rok a 4 mesiace som v Prahe v kuse. Mm-hmm. Som bol asi dvakrát doma, ja to mám na otočku. Väčšinu času som tu. Vo Vranove. Vo Vranove. Strašne ďaleko to je. Ja neviem, čo to je. To je úplný východ Slovenska. Skoro pri ukrajinských hraniciach tak 50 km. Ty som to máš to rovnako? Teďko působíš vlastně, nebo působíš, já vím, že už začal i trénovat lidi. No, mám nějakých soukromkárov. Takže kdyby někdo chtěl trénovat Martina, no tak... No, to není problém. Urobíme nějaké, vyradíme si nějaký čas a můžeme zatrénovat spolu. Mám teraz 5 lidí, celkom šikovných, jde to pomaličky, takže uvidíme. Jaký váhavce teďko boxuješ teda? Zápas s Michalom Duškom sme mali dohodnutý na 61, ale do tej váhy som ešte musel dopíhať poriadne, ale tak mám svoju váhu 58-59, tak 59-60. No. Keď poriadne trénujem, som nestával, že som mal aj 58. Když si ešte zápasil do amatéry, tak jaký vlastne jakoby v tý tvojí váze, odkud byli nejtežší soupeři, z jakých zemí? Ako myslíš, že nejtežší? Tak v Európe to boli samozrejme Rusy. Uh-huh. Rusi, keď prišiel nejaký medzištátny, väčšinou keď som chodil po tých turnajech, boli to iba európske turnaje, vieš. Takže tam si to nemal veľa na výber. Mm-hmm. Mal si Rusov, Talianov, Taliani sú tiež celkom dobrí, Rusi, Maďari a Poliaci celkom šikovní. A bolo tam čo vyberať. A z tej svetovej to boli asi Kubanci. A ono keď sme nechodili na žiadny iný turnaj mimo Európy, takže to bolo ťažko. Nevedel si, jak oni boxujú a tam je úplne iný štýl. V Amerike napríklad tiež som bol, tam mali úplne iný štýl aj na tréningu, aj na sparingu. To bolo troška zmena, ale dobrá zmena. A ty, jak si bol v tej Americe, když sa zmínil, tak tam i trénoval teda? Nebo... Jo. No, tam som bol 3 mesiace v kuse. Ale to bolo trošička stresové za začiatku. Každý deň som trénoval a nevedel som, kedy som mal mať zápas. Prvý zápas mi prišiel až o mesiac, čo som tam bol. Ten turnaj trvá 3 mesiace, lebo tam boli začiatočníci, ženy, pokročili a potom si mal už tých lepších boxerov. Mm-hmm. No a ten turnaj sa boxuje 3 mesiace. No a teraz nevedel som vôbec, kedy som mal mať zápas, no a ja hovorím, prvý zápas som mal asi po mesiac, čo som tam bol, ďalší zápas, tiež som nevedel, iba som čakal na telefón, odkedy mi zavolajú a na druhý deň som išiel neboxovať. A kde si trénoval? V Stanforde. Tam som trénoval s tým chlapikom, čo nám to vybavoval, to bol Tarvis Sims, bývalý, asi aj terajší profesionálny boxer. Jednému robil promotera Don King. Na tréningu som mohol vidieť Davida, napríklad Davida Lasko, čo boxoval s Roy Jones juniorom na body. Sem tam prišli nejaký taký známejší boxery.
Já bych se teď hodně řešil i jako v MMA, že je kontrast tréninku v Americe a u nás je to takový oblíbený téma. Mě právě zaujalo, že máš vlastně zkušenost s tréninku v boxu. Je to změna, určitě. A kdybys to porovnal proti našem tréninku, já vím, že ta otázka se dává furt, ale to taky zajímá. Je tam nějaká, jako mě něco, co tě opravdu jakoby, přišlo, opravdu jako, že je rozdíl v něčem, nebo je? Je to dost velký rozdíl, tam například nemáš, já keď jsem viděl, přišli chlapci do tělo, ještě prezidenty se trénovali sami. Úplně sami si trénovali, čo mali, čo věděli, to si zaboxovali. Keď si byl už troška lepší a věděl si zaplatit trenéra, už to zobral aj na lápy a tak venoval se, keď si ho věděl zaplatit. Ale ty tréninky boli úplně o něčom jiným. Boli skôr do rýchlosti, techniky, žádná sila, veľká sila vôbec. Tak skôr technika, vytrvalosť, hyby. Tam sú dobrí boxery. No. Ja som napríklad sparoval s chlapcom, čo nemal až tak veľa zápasov, alebo fakt šikovný, bol asi tak 69, ale bol rýchly a bol šikovný, no, technicky. To je o tom podľa toho, aké trény sa ti venujú. Napríklad tam som bol takého chlapíka alebo trénera, čo bol dosť technický, vieš, takže on učil tie veci. Potom som bol na sparingu v New Haven pri trénerovi, čo začínal trénovať Chad Davisona. Uh-huh. A tam on napríklad, keď si prišiel a mal si svoje gardy normálne klasické, on to nechcel. On každého učil na opačný gard. Naopačne garbučo. Proste on mal svoju techniku a svoj rozplánovaný tréning. Podľa mňa on každého učil naopačne garboxovať. Mhm. To zjedno. To som tiež nezažil ešte. Kúsa. Ale ty nemáš vedete v ringu problém s gardom, ale ty boxuješ. Ja som sa to práve tam naučil striedať. Aha. Tam som sa to naučil striedať, že som si to vystriedal. A trošička som začal robiť to aj doma. Pred tým odletom do Ameriky, no a tam som to začal už používať. Vyhovuje ti to? Mhm. Cítiš třeba v tvým tréninku nebo v tvým zápasovým projevu něco, co bys potřeboval ještě dohnat? Jo, to určitě je tam dost veľa věcí. Ako z toho posledného zápasu už si myslím, že trošička veľa som behal na tých nohách a trošička tam bolo potreba zastaviť sa. Premyslieť si nejakú kombináciu, vymyslieť, ísť do strany a zase. Ale dopadlo to tak, jak to dopadlo a myslím, že to bolo fajn. Aspoň pre divákov nejaký dobrý zápas. Mne sa to dali bolo. No, to bol parádny zápas. A sleduješ i jakoby svetový box, nebo no, ten svetový máš nejaký oblíbence? No, sledujem to a keď chodíme komentovať s trénerom Filipom, takže mám dosť často vidím tie zápasy v profi ringu a jeden takým môjim obľúbencom ešte doma, ktorý bol Floyd Mayweather a teraz k nemu pribudol Sergio Gabriel Martinez. Uh-huh. Myslím, že je fakt dobrý. Takže lepší váhy. No, tak Floyd Mayweather je 69 a ten Martinez tak 75, no, si myslím. Neviem to tak pomenovať, jak sa to správne pomenuje, ale si myslím, že taká 75-ka. Mm-hmm. Chtěl bys niekomu poďakovať závěrem? No jasné. Hlavne ďakujem Standovi Škodovi, ktorý mi umožnil prísť sem a v podstate mi dal novú šancu, že by som mohol ešte pár rokov možno boxovať, ináč by som pri tom boxovaní zostal. Miminovi za to, že robí dobrú promo a usporiadáva tento turnaj, teda aj Filipovi Miňovskému, ktorý s tým návrhom prišiel. Turnaj myslíš 17. Presne, Bratislavy. Takže ďakujem. Tak jo.